Halo sahabat Nabi, kembali lagi di Tyotech Mandiri. Pada video kali ini saya ingin merekomendasikan mesin yang sangat kecil. Mesin ini dari IZUMI dengan series MO128. Ketika kalian membeli mesin IZUMI ini, kalian tentu saja sudah mendapatkan stang massa. Selain stang massa, kalian juga pastinya mendapatkan stang elektron. Pada bagian depan mesin ini terdapat dua LED power dan LED temperatur. Kemudian ada satu knob untuk mengatur besar kecilnya api.